Pozdrav svima ljudi, danas igramo FIFA 16, odnosno FIFA Mobile, odnosno FIFA 17, da. Prvi put na mom kanalu igramo FIFA 15, FIFA Mobile, šta mi je. Ako čujete nekog pozdravi, opet moji ukućani, ne znam zašto se deru, to mi je u krvi. Ništa, hajde da vidite nešto nevjerovatno što se desilo. Bam, Morata. Iza ovoga stoji jedna jako smiješna priča. Znači, sad otvaram i onaj propek što se dobije kao na početku odmah. Ja kažem u sebi, ajde molim te, ajde neki elitni i dođe Morata. To mi se još nikada nije desilo, nikada u životu u propeku nisam dobio elitnog, a ovo je još u prvom peku u igrici. Inače, ja sam mnogo puta igrao ovu igricu i u stvari jednom sam igrao igricu ovu i uvek, odnosno i taj put imao sam skoro sve igrače, mislim nisam imao sve igrače, sve na najjače. Bio sam mnogo OP i sada stavit ću vam tu sa strane pek i dva igrača koja želim da kupim ili jednog, ne znam šta mi je u planu. Ja obično gledam igrače sa velikom brzinom i igrače, da, sa velikom, to mi je na prvom mjestu. Ništa, hajdemo mi attacking, 5-9-2, ajde 4, jel imamo ovdje 4? Treba mi dva strajkera da mi slučajno valja ovo sa dva strajkera. Ja treba sam gledam rating, ali ajde. Izvinite. Ajde, idemo. Odmah Morati. To je Morata, nice. Idemo Morata. Skillovima barata. Ali sam ga izrimva. Nope. Easy. Kroz nožice. Fup. Back your head. Nope. Hop. I ja znam malo da sad. Ovdje ja sam se nazvao Srpski Royal, ali izgleda izbacio mi samo Srpski Royal. To je vjerovatno zbog veličine. Idemo Kingu. Dobro. Ništa ovdje, mislim da ništa ne mogu da mu uradim. Idemo sad to majstore. Inače u prošlom klipu u sred snimanja mi je ispao telefon. Znam. Sranje. Idemo pas i unutra. Tamo. To mačko. Idemo. Ajde, tako te volim. Hop, je li ovo offside? Mislim da jeste. Nije. Ok. 1-0. Mogu slovno reći easy. Iako nije baš bilo toliko easy. I da, slobodno predložite mi u komentare te igrače sa velikom brzinom koji su onako jeftini. Ovi koje ja smatram kreću negdje oko 2000. Ja hoću da imam ono što jeftiniji, a što bolji tim. Znam da malo previše očekujem, ali ja ne gledam šta znam sad nešto posebno. Gledam samo pace da je velik i molim vas da bude gold. Malo me zabrinjava i taj rating tima. Ništa, hajde mi da vidimo da li ovdje možemo nešto uradimo. I gol! Nope. Jel pipnuo? Nije. Dobro, ovdje ništa sad nije bilo. Bege bre. Tamo, dole. Ima neko dole, ima. Hop, finta, bam. Idemo. Ovo je crveni. Šta je to puklo? Nije ni žuti. Ovo mislim bilo čak i za crveni možda. A ovo sudija nije ni žuti, da? Ajde, please. I gola.
tako vi španski komentatori, kad neko da go, obično to ja gledam kad Messi da go, pa kažu Messi, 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 gol, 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 gol. Ja, kako sam, oni su mnogo smešni. Bez uvrede za Španjolce, carevi ste. I dobro, izvukli smo se ovdje. Inače, mi sad ovdje izabrao sam Barcelonu, to mi je omiljeni klub, a ne sviđa mi se oni ljubičasti dresovi, pa ću verovatno da promenim. U Francuzi imaju sasvim ok dresove. Mislim da ću njih da izaberem. Hajdemo mi sad, sada slušajte ovu priču. Moj drug Steva, pominjao sam ga u mnogo klipova, on bio je Realov fan numero uno. I sad, ako ste gledali, Barcelona je pobedila 6-1, ne znam sad protiv koga, Palma, da, protiv Palme, Palmas, kako već, ne znam kako se zovu. I sad, pošto je Real igrao 3-3 protiv ovog, taj Steva, mnogo se naljutio, neće on da bude, da navije za tim koji ne voli. Mislim, voli on Real, ali on hoće uvek da bude top. Zašto to kažem? Zato što je Barcelona sad u La Ligi, prva, ne znam sad na svetu koji je tim. I to je to. I sad, da, kako on dobio nadimak, mi ga zezamo sad u školi. Na primjer, kad dolazi u školu, kaže, desi Katalonac, tako ga sad zovemo. On se uopšte ne ljuti, on u fazonu zna se. Hajde sada da damo još minimum 2 komada. Ajde, ovo je jedan. Idemo kroz nožice. Hop, hop. Hop. Fail! Hajde. Slide. Neko udara vratima. Fuck. Taman sam teo kažem, ako sad bude žuti, izbrisat ću igricu. Ajde, please da je bude offside. Stvari, dobro, ajde. Kontra, nice. Idemo tamo. Idemo odmah po boku. Inače, pitate se zašto sam izabrala englesku ligu, zato što tamo imam puno kvalitetnijih timova nego u La Ligi. Šta se mislim pod puno kvalitetniji? Pa u La Ligi... Koji je ovaj Murate debil? Samo stoji, trebao si ti barem da ukliziš. Teo sam da kažem, u La Ligi imate bukvalno samo Real, Barca, može tu Atletico i na primjer Sevilla, ajde što ne, nisu oni loši, Valencia, ima puno dobrih, ali da li je, dobro. Evo sam se ispostavljam 90 minut, a ovdje brate imamo Arsenal, Manchester City, United, Liverpool, ne znam sad šta ja šim, sad ćete vidite, Chelsea, Everton, mislim stvarno imate puno izbora, za razliku u La Ligi. Bronzani trofej, je! U stvari dobijemo i jedan bronzani trofej. To je sranje. Sad ću vam pokažem. Nije ovaj Soton, nije loš. Evo ga Everton. Burnell, dobro. West Brom, da. Labudovi. Leicester, da. Jedan od mojih omiljenih klubova. Zašto kažem omiljenih? Zato što tamo ima dva igrača koje baš volim. To su Vardy i onaj Marez. Aj ne samo zbog njih, nego zato što su ladno sa zadnjeg mesta u Engleskoj napredovali do prvog. Ta sezona je odvalila. Stvarno kod njih. Evo ga Manchester City. Dobro. Petlovi. Chelsea, United, West Ham, da, stvarno oni su carevi. I ovi,
dobro. Hull City, da. Stoke City, Liverpool, Arsenal i idemo. Mislim da bi to bilo to od ovog klipa. Neću sada da dužim nadalje. Evo, samo još jednom da se podsjetite šta sam dobio. Moratu, rekao sam, ubacit ću ga da ga vidite. I kupit ću one igrače što sam namjeravao i ništa. Ako vam se video svidio, ostavite like, share i subscribe. I do sljedećeg videa. Pozdrav!